Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Jejak Mancing. Teman-teman, hari ini sudah agak siang, sekitar jam 9 siang. Udah nyampe spot. Mudah-mudahan ada banyak nilainya. Ya, bareng rombongan Saderek sama Kodimin Maniak udah pada di sana. Oke. Jangan lupa buat teman-teman yang belum subscribe dulu ya, biar saya bisa semangat lagi. Kita lanjut mancing, let's go. Oh, itu tadi apa? Mau kita lewat. Wih, mantap ya ini. Wih. Up. Oh. Bosku, strike pertama tadi di bawah sangkutnya. Gila coy. Hah? Pindah ya ke bawah itu. Mas kabeh. Oh, sampai. Sama ini warnanya kan, Be.
Kayaknya udah jauh. Ada kia posisi lagi dengan li. Anjir. Ya bosku. Lumayan lah ya buat lauk ya. Iya, sip. Nanti ada kia posisi lagi mah. Kabur itu. Nama kabur. Itu tadi apa? Mobitan lewat. Wih, mantap ini. Wis, wis. Mantap, woi. Ayana coy ya. Buat lauk ya. Buat makan 2 minggu. 2 minggu 2 kilo. Bos, lumayan bos buat lauk bos. Padahal 2 minggu bosku. Lumayan lah.